So, a my pussy this now, yuh fi know that. Come and tell mi silly. Yes, viewers and subscriber, how y'all doing? Before mi jump inna a review, mi want unu guys fi hear dat likkle clip in yah, a Governor. Yuh see mi? Yo, a actor, yuh know, man, wi nuh know when nuh star go star movie to raatid. But mi a seh, Fort Jen, watch yah now. Gwaan go check out Governor album, Set Speed, same way, though. Jump straight inna intro. Yuh know, mi just haffi address a one thing. Yuh get weh mi a seh? But weh yuh think? Yuh, weh yuh feel like? Yuh feel like yuh dog ear? Yo, God. Him ear. Mi nuh even know, yuh know, 'cause mi see dog all, mi post mi album all cover, mi see dog comment, "What's legacy?" And mi even throw over it, yuh see mi? And mi feel like seh all a dis a stem from di Ochi show, through mi nuh get fi go, 'cause mi a tell di dog seh, mi a focus pon mi album. Yuh see mi? And mi tell di dog seh, di Amazura show inna New York, a it a go be bigger show and a it mi a go tek on all a energy. Yuh see mi? Ram out Amazura and all a vibe. So mi nuh know, mi nuh overs why, how a really gwaan from dem time deh till now, 'cause mi and di dog go reason and everything good. Yuh see mi, hombre? Den mi just a seh, bare things a mi a hear, bare things a mi jump up. Tuesday a just bare ass. Mi mother a call mi, mi father a call mi, whole Spain a call mi. A seh a bare things seh, look like Diddy a pree mi. Mi waan know if unu feel like yuh dog a pree mi. Yuh feel like yuh dog a pree mi? Godfather a pree, God. Yeah, mi a done tell yuh dat already, father. Godfather a pree. Yuh feel like yuh dog a pree mi, hombre? People a pussy, yuh know, mi friend. So anything can go on here. A deh seh, yeah. Well, Jehovah, even, yuh know, right now wi a focus pon di album, yuh know, legacy, yuh know, yuh hear dat? And Big Batty, Jada Kingdom, yeah. Yo, watch style, man, fi hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter deh a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a seh di hottest and di baddest review dem deh, man, yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. Mi a look pon yuh cocky print through yuh trousers. Feel fi advertise. Yuh hear mi? So Jada, how yuh see it? A so yuh a pay attention down pon mi pants front. Be careful, yuh know. A mi a seh viewers and subscriber, before mi even seh nothing, Jada Kingdom, yuh cock up like Dan Dish and this some man, LA Lewis. Don't sue mi fi use yuh word, yuh know, man. A mi a seh, yes, viewers and subscriber, Governor and Jada Kingdom drop a song name Pull Over. And mi nah talk bout sweater, yuh know, viewers and subscriber. Mi a talk bout pull over, as in, come on my block, pull up now. Yuh see mi? Dem type a settings deh, yuh see mi? Netflix and chill. Yes, chill and meal popcorn and drink Ciroc and dem bloodclaat and cock up yuh like Dan Dish and slap up, slap up. Yuh know di style, and a style mi a get out a dat song yah title Pull Up, feature Governor and Jada Kingdom, yuh know. Mi a seh Jada Kingdom, man, a mek such man come tek back him Birkin bags, yuh know. Yes, man, because mi nuh know how yuh a move, so yuh know, like, yuh want a scenery inna dancehall over yuh body, yuh know, man. Yuh have vlogger weh malice yuh over yuh body right now. Yuh got artist goodly a pree over yuh body same way, 'cause yuh done know yuh carry yuhself nice. Memba seh yuh a East Side queen, yuh know, man. Yuh see mi? And yuh done know seh yuh a represent di East, yuh know, and it's a good look fi know seh Jada Kingdom a stay relevant same way. Whole heap a collab him a drop wid all type a artist same way. It's a good look fi her, yuh know. Yes, man, it's a good look fi Jenna Jenna, yuh know. Yes, man, no joke, Governor, is a good look fi Jenna same way. Yeah. So people a go always talk things, yuh know, fi always demotivate a artist or try fi split up a crew, because Diddy have him birthday party one night yah a Ochi, yuh see mi, and Governor nuh show up. People have fi seh Governor and Diddy inna beef and bare ting. When a waan show a artist go tek on weh out a country same way, so him coulda mek it a Diddy ting. So when yuh listen people, a waan tell yuh, man, yuh haffi deh a right source more while fi can get di right intel, yuh know, 'cause people talk weh dem hear and talk weh dem feel, and a nuh so life go. Fi always deh pon di appointed time, fi always deh pon di right, right, right ting, yuh see mi? Yes, so when yuh see, yeah man, a true Soji dat talk, yuh know, or di, yeah man, so if yuh a try fi mek some likkle false allegation, nah go work, yuh see mi? Bad publicity and good publicity a still publicity, yuh see mi? And dat woulda maybe good fi artist to sell him album same way. So mi want unu guys to go check out Governor album. Yuh see mi? 'Cause him have a album out same way, so yuh done know a just work and work and never stop work. Yuh see it? So mi want unu guys fi just go over di two artist dem Vevo if unu haven't subscribe to di artist dem. Mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. And mi a seh big up Chimney Records, yuh see mi? A dem voice a one yah same way. Yuh see mi? Big up di man weh mix and master it, di video editor, di director. Big up unu self. Big up di Fourth Gen a same way. One Strike Force, yuh see mi? Yes man, big up di Heavy dem same way, 'cause yuh done know Jada Kingdom a part a di song though, yuh know. So Soji TV Entertainment a seh, hope unu guys have a productive day now, and big up unu self. On J. Rona, Rona, you're looking so hot, pussy so